Baengh orn nyei mienh muoz-doic duqv buangh lorqc, zorqv yie taux zuqc mienh muoz-doic. Loz-aax mienh muoz-doic hnyouv sie lorqc. Ih hnoi nyanc nyungc ga'naaiv. Yie hietv ndau oc, deix ziux bun mbuo mangc gaax oc. Naaiv nyanc janx-fa'langx nyei lai hnaangx loh hnoi. Niaa, ong gauh ziangx oc mienh muoz-doic. Naaiv, taux jienv oc jienv dangh ga'naaiv nor. Se mangc gaax nyungc ga'naaiv ninh laaix kuv mv kuv. Nyanc gaax mbuo mienh nyei camv aqv, zuqc nyanc janx nyei mangc gaax nor. Naaiv oc, yie guinh buatc nyei aqv. Guinh guinh ni. Norm naaiv mueiz naaiv, naaiv benx wuov qaa korngc nyei mueiz oc, muoz-doic naaiv. Qaa nyei mueiz. Naaiv, yie oc daaih mangc gaax naaiv. Hnyouv sie oix zuqc nyanc hnaangx, mienh muoz-doic, ih hnoi buo donx nyanc oc. Mv nyanc yaac yiem mv duqv, oix zuqc nyanc, mienh muoz-doic. Ziangx loh, mienh muoz-doic. Mangc gaax naaiv, zuoqc gaax zuoqc. Gaax. Da'zuoqc mbuo mienh muoz-doic mangc daaih. Da'cie mingh nyanc gaax nor. Da'loh mienh muoz nyanc loh. Maeqv huonh huonh, hnangv qienh kuonh, mangc gaax buatc aqv. Naaiv nauv ziqc dou sai jorm aqv. Mv zuqc nyaiv, muoz-doic mienh nduov camv mangc gaax mbuo naaiv zuqc nyaiv aqv. Buatc nyei. Naaiv mbuo mienh waaic nyei. Mbuo gorngv gaax. Mv nyungc hmei naaiv. Mv zuqc mbuo. Zuqc nyei. Naaiv gorngv huaang naaiv, yietc norm hmeiv yietc ndorqc ndaauv naaiv gorngv duqv muoz-doic. Jorm ga'naaiv benx nor, maiv haih mingh zoux hungh jaa sic zuqc nyanc naaiv muoz-doic. Zoux muoz-doic zuqc nyanc hnaangx oc. Ziqc zuiz mbuo, yie ganh nyanc hnangv mbuo mangc mv duqv nyanc. Nduqc aax, qiemx nyanc qiemx hopv. Mv zuqc nyanc camv daaih buangv nzuih jauv muoz-doic. Yie aax, caux gorngv nyanc hnaangx. Mborqv jienv ninh mingh aqv. Kuonx muonc ziangh hnyouv nyei, o, nuv ndo aqv. Naaiv ninh mbuo hnamv jiex daaih bun i korqv hnangv. Mv gaax kuv. Nyanc daaih hnangv muoz-doic. Gorngv deix ih hnoi nyei horngc zaangc nyei sing wuonh bun meih mbuo muangx. Ih hnoi mbuo horngc zaangc sing wuonh naaiv maaih nziaaux, maaih mba'hnoi, aengx maaih mbiungc, muoz-doic. Meih mbuo nyei horngc zaangc nyei sing wuonh hnangv nor gorngv deix muangx gaax. Norm maux norm maux, mbamv nor gormx maiv. Sekv faang, sekv faang, suv faang. Mbuo lueic mv zoux naaiv, zoux siepv dongh naaiv. Siepv mienh yaac beuv nyei, mienh muoz-doic, hec duqv yiem. Mv nyau. Nyau naaic nyau mbuo ganh. La'nyauv naaic mbuo hnamv camv ninh la'nyauv nyei. Mienh muoz-doic, naaiv lungh ndiev naaiv hnangv mbuo hnamv gorngv maiv nyungc zien naaic, maiv nyungc jienv naaic, njien-youh naaic. Nyungc zuotc jienv ov naaic, mv duqv naaic oix naaiv kouv nyanc daaih naaic, kouv ziangx. Jomc nyei ziangh hoc naaic mv nzueic. Oix zuqc maaih bungx nqoi. Bungx nqoi maaih njien-youh, mv bungx nqoi maiv njien-youh. Oix zuqc hiuv duqv mbuo dongh haaix dauh. Mbuo ndaangc hnangv laengh heh, mbuo haaix nyungc mienh zuqc hiuv. Janx doix gorngv aac, la'kuqv fingx wuov, mv la'kuqv mbuo fingx. ตัวตน mbuo dongh haaix mbuo zuqc hiuv duqv mbuo. Yie la'gorngv lungh ndiev mv ganh yiem aqv. Yiem go nyei maaih mienh nyei wuov, maaih deix mienh m'zing fangv jienv mbuo gaengh ndaangc. Maaih deix mienh nyei normh nor hietv jienv ndau. Mv baac naaic mv zeiz yie. Mienh m'zing nyei normh nyei nzuih caux nyei hnyouv naaiv yietc jauv yiem jienv, yie mv bun m'zing mingh ndeic, mv bun nyei normh mingh haaix ndoqv mbatc mbiauz, yie mv bun. Hiuv duqv deix nyungc bun naaic hiuv duqv nyei. Bun norm haaix ndoqv mbatc mbiauz dangh mienh gorngv huv meih haic aqv. Bun meih m'zing mingh ตลาด dangh meih m'zing buonc aqv, mbuo mv zoux naaic. Mv deix jauv naaiv mv yaauc jauv. Zuqc bun mbuo m'zing caux mbuo nzuih caux mbuo hnyouv yiem zunv dingc, yietc ndunh yiem jauv. Yie hnamv duqv mbuo naaic, hiuv duqv mbuo naaic, jiex deix yiem hnyouv mbuo daaih zuqc mv duqv yiem hnyouv. Mv zeiz mbuo jauv naaic pangv daaih mbuo. Mbuo nor lungh ndiev se nzaangc gongx mbuo ganh nyei hnyouv. Mv da'yietv wuov nyungc. Mv goux mbuo hnyouv mienh goux yaac goux mv benx. Kuv nyei mienh muoz. Fatv nziex. Naqv gorqv, naqv gorqv nor. Norm seix zaangc aqv, mv paanv taux mbuo deix, mv zeiz mbuo liangv, mv zeiz mbuo jaiv muoz-doic. Mbuo mienh muoz-doic lungh ndiev jangx jienv deix waac deix mangc gaax zei fai mv zeiz. Goux longx ganh buonv-sin, goux longx ganh hnyouv. Bun mbuo maaih dorngc souv. Ih zanc nyei lungh ndiev naaiv, mienh mv zoux cing-nzengc, mv zoux maaih baengh fim deix, bungx cing lungh ndiev maiv dorngc souv. Mienh mingh daaih laaic mienh hiuv duqv gorngv daaih mienh longx mienh, hiuv duqv daaih mienh waaic mienh, mienh hiuv nzengc. 1 นาที hnangv, yietc buon hnangv buangv lungh ndiev aqv. Hnangv naaic mbuo zuqc faix fim, mbuo zuqc lorz zien nyei waac, qamv jienv lorz zien nyei jauv longc, mienh haiz mv zuqc nyaiv mienh. Kuv yaac kuv. Nyanc njiec ga'sie naaiv benx nyei buv nzengc, mienh muoz-doic naaiv mbuo, mv zeiz mbuo nyei lorqc nyei, mbuo mv duqv nyanc. Wuotc daaih wuotc, nyaic daaih nyaic. Kuv nyei mienh muoz-doic, diex hnamv mbuo maaiz nyanc oc. Kuv dingc. Fietv nzengc, daa loh, nauh daa loh. Nyanc nzengc. Mv daan mienh zeix daaih ganh gorngv waac, mbuo mv jatv nyei. Mienh gorngv mbuo ganh gorngv. Nyei gong i ziux, mbuo gong mangc. I ziux daaih bun oix mangc deix, dongh oix mangc deix mv zeiz bun deix, mienh muoz-doic. Ok. Nyanc luonx hnaangx nzengc jiex naaiv, laengz zingh mbuo guangc zoux mangc. Bun mbuo mangc nyanc dauh sin zaangc waac zaangc baengh orn nyei, maiv zeiz maiv nangc. Caux jienv nyanc duqv dorn nyei daaih. Dorn nyei waac mingh hnangv gaax zeiz mv zeiz oc. Ok, buangh mbuo nzengc jiex naaiv, mienh muoz-doic. Mbuo dieh norm clip.